wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata amene mkazi wake adamudyera chuma chake chonse yeyo ali ku ndende. Nyamata ameneyu zina lake ndi Vanasho. Vanasho amachokera ku Namitete. Nyamata ameneyu adali ndi magalimoto awiri, maminibus. Nyamatayu adali taxi driver. Galimoto inayo adapasa munthu ora zimuyendesera, ndiwo akhala apanga business imeneyi kwa nthawi yayitali. Tsiku lina ali pa taxi rank panabwera mnyamata atavala za mofresh. Nyamatayo adamuza Vanasho, ndigulitsa foni ndavutika. Vanasho adamfunsa nyamata uja, foni watenga kuti? Nyamata uja adanena kuti ndine msilikali ndipo foni ndi yanga. Zotsatira zake Vanasho adalosangalala pokumva kuti nyamatayo ndi msilikali komanso akugulitsa foni. Yeyo adaona kuti panalibe vuto, foni ija adayigula. Atagula foni ija adayamba kuyigwiritsa ntchito. Munali mu chaka cha 2021 pa 28 May. Wakhala akugwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali ndi after miyezi itatu Vanasho adalandira foni yochoka ku polisi. Mbale ukufunidwa ku polisi. Zotsatira zake Vanasho adapita ku polisi kuja. Atafika adayamba kumfunsa mafunso, taruze foni unayipeza bwanji? Vanasho adanena kuti foni inagula kwa msilikali. Apolisi aja adamuza Vanasho, foni imene si ya msilikali. Zotsatira zake Vanasho adalodabwa, zitheka bwanji? Apolisi aja adamuza Vanasho, foni imeneyi inachita kubedwa ndipo mwini wake foni anamenyedwa molapitsa ndipo anamutchula msana, pano pali mchipatala akuphupha ndi moyo. Zotsatira zake Vanasho anati ndi mbola, ndapanga mistake. Kenako apolisi aja adamuza Vanasho, uziwa chani? Apa tikukumanga pa mlandu wopezeka ndi foni yakuba. Vanasho adanena kuti komano picture ya munthu amene anandigulitsa foni ndinayo ili mu fonimu ndipo ilipo imodzi. Zotsatira zake apolisi aja anamuza kuti tione picture yo. Vanasho adapatsa foni ija ndipo adaona apolisi aja. Anaona mkuluja anavala mofresh. Kenako apolisi aja adatenga dzina la pa mofresh lija. Anapita ku barracks adakambofufuza kuti tikufuna mnyamata uyu, msilikali ameneyi. Kenako wamkulu wa asilikali adambofufuza adapeza kuti mnyamata uja si msilikali. Kenako adamba kusaka mwini wake wa mofresh uja. Anapeza kuti mwini wake wa mofresh uja ndi msilikali. Kenako adamkumaniza, taruze mnyamata uyu ukumudziwa? Mwini wake wa mofresh uja ananena kuti eya, amene ndi cousin wanga ndipo mofresh anachita kundibera. Ndakhala ndimusakasaka sindimadziwa zakuti yeyo ndamene adatenga mofresh ameneyo. Zotsatira zake anati okay, chabwino, polisi ikufuna nyamata ameneyo. Pano pali kuliko silikali uja adanena kuti pano pali ku John. Anati okay, chabwino. Kenako wamkulu wa asilikali adauza polisi aja kuti nyamata amene mukumusakayo pano pali ku John. Ndiye Vanasho adamusunga mchirokosi kuyambira mu chaka cha 2021 uku akudikira kuti agwire chigawenga chachikulu chicha. Ndiye mpoti chigawenga chicha chidali chili ku John, sichimapita ku Malawi. Zotsatira zake Vanasho wakhala ali mu ndende kwa nthawi yayitali. Ndiye kuti kunjaku mkazi wake Vanasho adapitiriza kupanga business ya Vanasho ya magalimoto ija. Wakhala uthamangisa mafailo zotsatira zake galimoto imodzi, minibus imodzi adayigulitsa chifukwa choti zinthu zidayamba kuvuta. Adayigulitsa ankapitiriza uthamangisa mafailo kugwiritsa ntchito minibus ina ija, koma zotsatira zake minibus ina ijaso adayigulitsa akuti adali ncholinga chorasigule taveni. Adayigulitsa minibus ija adasegula bala. China chilichonse chinali bwino, business yake imayenda weziwezi. Koma zotsatira zake business ijaso idaduka, bala lijaso adagulitsa. Ndiye kudapezeka zoti mkazi wa Vanasho adasala wopanda kena kalikonse. Uku Vanasho ali mchirokosi. Ndiye amakhala ndiye mu chaka cha 2026 monga mukudziwa ku Durban kwavuta zinthu. Chigawenga chija chathamangisidwa ndi March to March. Ku Durbaniko ndiye chinapanga chiganizo chobwera ku Malawi. Darafika ku Malawi, apolisi adamba kuva mphekesera kuti chigawenga chija chafika. Ndiye anachisakasaka mpaka anachigwira. Atachigwira Vanasho watuluka. Koma Vanasho atatuluka kufika ku nyumba anapeza kuti mkazi wake uja magalimoto se aja adagulitsa ndipo china chilichonse alibe. Chimene ali nacho ndi nyumba yokha ndi malo amene akhalawo. Ndiye panopa Vanasho wazingwa akusowa zochita. Ndiye ndabwera ndi nkhani imene ndi cholinga choti anthu ena ake mulengere phunziro. Mukamakhala ndi mkazi wanu musamayiwale mmawa. Mmawa silipanganika. Ndi bwino azikazi anuwa kuwaphunzitsa kuzimira paokha. Mkazi wake wa Vanasho adakanika kupanga business ya maminibus, business yophweka kwambiri chifukwa chakuti mkaziyo sadapange ku business chimene amadziwa yeye ndi kukhala pa khomo. Komanso Vanasho uyu
sanampange introduce mkazi wake ku business ina iliyonse. Nkani mkaziyo zidamuvuta kupanga business yophweka ngati imeneyi. Akuluakulu, ngati muli ndi mkazi, ndi bwino mkaziyo kumphunzitsa kupanga business, kupangira pamawa, chifukwa chakuti pamawa zikazakuvutani inuyo kulibeko mwina mwamwalira kapena muli kundende, ana anu asazavutike, mkazi wanu asazavutike. Ndi mkazi oti amaziwa business savutika. Ana ambiri ali mtawuni akutchedwa maskini, ana ambiri aja ali ndi azimayi awo, koma anathawa m'makomo mwawo chifukwa chakuti makolo awo azimayi awo adakanika kupanga provide chakudya. Ndi ngati mwana ukanika kumudyesa apanga chani? Zotsatira zake amamba usaka mwayekha. Ndi kusaka mwayekhako ndi kumene kumapangisa kuti mwana uja azipezeka mtawuni, ndi kumangoyendayenda kumagona m'machire, anthu kumamutchula kuti maskini, koma ana ambiriwa ali ndi makolo awo. Koma zinavuta chifukwa cha foundation, zinavuta chifukwa choti makolo akewo, mayi akewo ankadalira amuna ake. Ndi mwina amuna akewo anamwalira, mwina amuna akewo ali kundende, apanga chani? Mkazi ndi amangokhala. Chimene angapange ndi uhule. Ngatiso uhule wakanika apanga chani? Palibe imene angapange, ndi ana amangolowerera. Ena amapezeka zakuti akukwatira mamuna wina, ndi mamuna wina ujaso akakwatira akaona kuti mkaziyo akungodalira kuti ine ndizimugona ndizimudyesa, amawasiyaso. Chifukwa chakuti palibe mamuna amene angakhale ndi mkazi omangodikira kuti andigone andipase chakudya, ya sopo sangakwanitse kugula mwayekha, mchere sangakwanitse kugula mwayekha, china chichi wosadikira mamuna wake. Ndiye mkazi ameneyo kandi okongola ngati Rihanna, kandi oneka bwino chotani, amene amakhala opepera, amakhala chisilu. Ndi azimuna ambiri akaona zikazi achonchi amangogona mkwataya, chifukwa chakuti azimuna ambiri akufuna mkazi oti amberekere mwana, koma iye uja ngati wamwalira china chake chanchilikira, mkazi uja azakwanitse kusamala anake, anake asazakhale maskini. Ana ambiri pano ndi maskini, uvuto ndi makolo. Tsiku limene ankabadwa ana amenewa, ana amene tikuwatchula maskiniwa, kudali chisangalalo, kudali chimwemwe pakati pa mayi ndi bambo, kusangalala mphaso imene Mulungu wapatsa. Koma anawo lero ali kuti? Ali musewu, dziko linakang'antha, reality linakang'antha chifukwa cha makolo. Akuluakulu, si bwino kumabereka ana ndi cholinga choti azizavutika. Ndi si bwino kuwabereka anawa ngati mwana simungakwanitse kunsamalira. Ndi bwino kugwisa ntchito kondomu, osamangobereka ana ndi cholinga choti azizavutika. Ndi azimayi kupewa zimenezi, yambani kuzimira panokha. Lekani kudalira azibambo, lekani